Lectio Quarta. Marcus Tullius, Vir Honestus, in Italia habitabat. Ubi habitabat Marcus Tullius? Marcus Tullius in Italia habitabat. Qualis erat Marcus Tullius? Honestus erat Marcus Tullius. Viros bonos et honestos laudamus. Quales sunt viri? Boni et honesti sunt viri. Multae et pulchrae feminae in oppido nostro habitant. Quales sunt feminae nostrae? Pulchrae sunt feminae nostrae. Multos et fidos socios habetis. Quales sunt socii vestri? Fidi sunt socii nostri. Britannia est magna insula. Quanta est insula Britannia? Magna est insula Britannia. Sicilia et Corsica et Sardinia sunt insulae magnae. Quantae sunt Corsica et Sardinia? Magnae sunt Corsica et Sardinia. Diu in insula Sicilia habitabamus. Ubi diu habitabamus? In insula Sicilia diu habitabatis. Sicilia prima Romanorum provincia erat. Quorum provincia erat Sicilia? Romanorum provincia erat Sicilia. Graecia, Syria, Britannia provinciae erant Romanae. Eratne Graecia provincia Romana? Ita Graecia provincia Romana erat. Romani erant viri liberi. Quales erant Romani? Liberi erant Romani.